E faatalofa atu tala fou a la Radio Samoa i lenei foi taeao, malo le soifua manuia, alo mai ia o tala o lenei foi aso Gafua. O le a faafaigofie ona inivesi mai tagata mai atunuu i fafo i totonu o Niu Sila. O se tasi lenei o vaai mamao a le Malo ma o le Overseas Investment Act lea ua fai mai le Minisita Lagolago o Tupe, David Seymour, o lea ua malilie le Malo e sui, faatusa i le Minisita Lagolago o Tulafono a Niu Sila o lo o i ai nei. E matuaʻi fai lava si maualalo i totonu o le liʻo o atunuu e lelei tamaoaiga i le lalolagi. O le molimau foi lea mai tagata inivesi faava-o-Malo, e fai o le tele o le tupe e totogi o lo o faatuai ma lē mautinoa. O ni suiga ua tautino ai Seymour e le o fesoasoani i le tamaoaiga ma lona aotelega e aofia ai totogi. E lē tatau ona popole tagata Kiwi i inivesi sau mai fafo e tusa ma saunoaga a le Minisita Lagolago, auā o le mea moni o lo o aiaia uma i lalo o le Tulafono. O le naunautaiga o le Malo ia pasia teuteuga o le Tulafono e aloaia ai suiga nei ae e le i uma le 2025. Toatele tagata galulue a le soifua maloloina o lea ua faatonuina ia ave le tolu vaiaso livi i taimi o le Kerisimasi, tusa lava pe le o lava ni ou aso livi. Ripotia leitio faava-o-Malo a Niu Sila o le aso 23 o Tesema agai i le aso 10 o Ianuari o le tausaga a sau lea o lo o sau le imeli e tatau ona ave ai malologa nei, ma e tusa lea e 11 aso faigaluega ma le fa aso malolo. Faamalamalamaga mai le sui o le Pulega Andrew Slater e le o faamalosia ae o se faaiuga o lo o unaʻi i le aufaigaluega ia fua ai a latou fuafuaga. Peitai le imeli o lo o taua ai pau tagata o le a faatulaga i totonu o lea periota o i latou nei e moomia mo auaunaga tāua tele. Ae mo tagata faigaluega e le o lava ni aso livi, o le faamoemoega ia leave without pay po o le livi pea e aunoa ma se totogi. O le soifua maloloina o lo o tuliloa lana sini ia faafetaiaʻi tupe alu ma le paketi. E tusa ma le 200,000 lita o le tiso liki mai le vaa le Manawanui lea ua magoto i Samoa. O le ua atoa le vaiaso talu ona paulia, mū ma magoto le vaa le Ami a Niu Sila i Samoa ma o le faaiuga o le vaiaso lea faatoa sau ai ripoti i le matuā faaleagaina o le gataifale. O lea tiso e faapea e oo atu i le 500 sikuea mita le mamao ua oo i ai, peitai e le o i ai ni faamaoniga o le suauu upeupea i luga o le sami. Ripoti sau i tua i le aso Toonai e tusa ma le 35 mita le maualalo ua magoto ai nei le vaa, ma o lo o faaauau pea galuega faamama e taofi ai le liki o lo o faaauau. Ae taliu mai i Niu Sila nei, o lea ua fai mai le ami o le tiso o lo o liki e le o i ai ni faamaoniga a mea o lo o sau mai le tagi autū o le vaa peitai, foliga mai o lo o sau mai o ngā paipa. Ua sau ai ma le tala o lo o ave le faamuamua i le vave aveese mai o tage mai le vaa ua magoto, ma o lo o i ai le tusa ma le 60 sui o le ami o lo o galulue i Samoa. O lo o talosaga mai leoleo i tagata lautele e fesoasoani atu i sailiiliga a o faasolo ai suesuega i le tamā lea na maua ma ona manuaga tugā anapō i luga o le auala i Waikato. O le auala i Hampton Downs lea o lo o taua mai e leoleo na maua ai, ma o lo o taoto tigaina nei i le falemai i Aukilani. Ripoti nei sau mai le Ofisa o Leoleo latalata i le itula e 7 i le taeao nei, ma e tuufaatasia tala o le taeao, ua tapuni ai ma lea auala faapea auala tuaoi a o faia suesuega. Faaiu atu i tala mai Korea, ua sauni Korea i matua e osofai Korea i Saute pe afai ae faaauau pea ona felelei atu drones i lona taulaga. O le faaiuga o le vaiaso talu ai na tuuaia ai e Korea i Matū Korea i Saute. O ia lea e alu atu ai drones lea e o atu i le pō, faapipii atu ai ma feau faatupu vevesi. O lo o matuai teena e Korea i Saute o ia na faia. Peitai o lea na faatonuina ai loa le militeli a Korea i Matū e sauni e osofai pe afai ae toe o atu nisi drones i tuaoi. O Matū ma Saute o Korea o lea lava ua le o toe lelei la laua kengi talu mai ona faamuta polokalame faaniukilia lea na taitaia e Amerika mo le itu i Matū i le tausaga e 2019, ma o lea ua matele Amerika i le itu i Saute. I nisi o ripoti mai fafo, po o le a lava osofaiga a Matū o lo o tapena e tali mai ai, e lē mafai ona ia faatoilaloina le malolosi o le tali atu o le aufaitoalua a Amerika ma Korea i Saute. Tala na o lenei taeao, manuia le amataga o le vaiaso.